Noj qab nyob zoo txog tsoom saib txhua leej txhua tus yom. Xws li lub sij hawm no kuv los qhia nej mus download lub app APPVN no yom. Ces lub app APPVN no ces yog nej mus siv li cas, yog nej mus siv download cov app poob nyiaj yom. Cov xws mus cov app nej tau xuas nyiaj yuav ces nej thiaj li uas download laib no yom, ces nej tau siv lub no los download yom. Thiab tsis tas li ntawd los nej mus download lub no los nej tau siv lub app APPVN ntawd mus download yom, thiaj li download laib thiab yom. Ho nej nkag mus hauv Play Store ces nws yuav tsis pom yom, nej tau nkag mus hauv lub APPVN mus thiaj li pom na yom, lub no na yom. Ces lub ntawm no yog nws siv li cas yom? Lub no ces nws siv ua yus mus rub cov suab uas nkauj los suab tas lom npaum cov suab uas txaus ntshai, suab dab suab ub suab no ces yuav tau siv lub no mus rub los tau, mus rub los tau ces yuav tau siv lub no coj los mus qhib yom. Ua li ntawd nyob rau clip video toj pais kuv mam li ho los qhia nej yom. Ces txawm leej twg ho twb txawj lawm los ho thov zam txim ntau ntau thiab yom, ho leej twg ho tsis tau txawj los peb mus xyaum ua ke yom. Ces lub APPVN no yom, peb mus download li cas yom? Peb mus nkag rau ntawm lub Chrome yom. Peb nkag mus rau ntawm lub Chrome ntawm no ne yom. Nkag mus kiag rau hauv mus. Nkag kiag mus rau hauv no, tawm los mus li no ces nej mus sau rau ntawm qhov uas lawv hais sau ntawv ntawm no xwb, sau ntawm no tau, sau saum no yeej tau ib yam nkaus yom. Peb mus sau rau hauv qab hauv no los yeej tau ib yam nkaus. Ces mus sau APPVN no xwb yom. Ces peb cia li tau mus rau ntawm qhov khub nag pag nram no xwb yom. Tawm los mus li no ces peb txav los nram hav no. Txav nram hav no ces peb mus nkag rau kab thib peb nram no ne. Nej suav ntsoov sau los mus no yom. Ib ntawm no, ob ntawm no, los rau peb ntawm no yom. Peb tsuas nkag mus rau kab thib peb nram hav nram no yom. Nkag rau kab pag nram no ne. Nkag kiag rau hauv yom. Ces nws tawm los mus li no ces peb mus tau rau ntawm qhov download ntawm no xwb yom. Tau kiag rau hauv no na. Tau los mus no ces nej tawm li no ces nws tsis tawm kab ntawd ces nej tau thim rov qab ib teg, yog nej lub ho nej ho tawm lawm los cia li tau kiag mus xwb, tiam sis kuv lub no tsis tawm ces thim rov qab ib teg los mus. Thim rov qab ces nws tawm rau qhov no no li no yom, tiam sis kuv lub yog tau qhov ntawd ces nws tawm nyob rau puag nram qab nram no no ib qho xiav xiav nram no yom. Ces nej mus tau rau ntawm qhov xiav xiav sau tias tau loo ntawm no ne, ntawm no yom, tau kiag rau hauv yom. Nej mus tau kiag rau ntawd, tiam sis kuv lub no ces ua no ces nws ploj lawm yom. Tau mus yom. Tsam no ces nws download, toob kas download no ces nej cia li mus tau rau qhov ntawm no dua yom. Tau lawm na yom. Tau lawm ces nej mus saib nyob rau puag tom uas nej lub xov tooj ces nws nyob rau ntawm lub uas file ntawm no yom. Nyob rau ntawm file ntawm no ne. Nyob rau ntawm lub daj daj nej lub nej siv ua file rau ub rau no ntawm no na yom. Tau kiag nkag mus hauv yom. Tau mus, ces nej mus nrhiav txav lawm hauv nws muaj ib lub sau hais tias download no yom. Lub npom no ne yom. Lub npom nws sau tias download no yom. Tau kiag nkag mus ne. Pas tas kuv download ob lwm yom, ces nws nyob rau qhov no yom. Ces nej cia li mus tiv taab lawm xwb yom. Tiam sis nyob rau qhov no ces kuv twb mus tiv taab tau lawm ces cia li uas tau lawm xwb yom. Nej cia li mus tiv taab ces tau lawm xwb yom. Ces kev download lub APPVN ces yog download los mus li no yom. Ces piv txwv hais tias kuv tso qhov no rau nej saib yom. Xws mus los yog tias piv txwv hais tias lub app poob nyiaj yog lub nej mus nkag hauv Play Store no yom. Nkag hauv Play Store, ib yam li lub no xav yom. Lub thib ib puag saum toj saum no na. Lub no ces yog lub uas kaw suab uas, yog nej kaw suab ces nej siv lub no los kaw suab nws kaw tau nrov heev yom, yog kaw tau zoo heev na yom. Nej kaw tag lub no ces nej mam muab lub cov suab lus ntawd coj mus kho tom lub app los kho tom uas qhov nej mus kho nej cov suab ub suab no ces nej mus kho ces nej xuas lub no kho, nej mus Nej mam kaw tau ces nej mam mus kho, thaum kaw ces nej xuas lub no kaw na yom. Ces nej mus download ces nej download li cas yom. Piv tias nej tau pom lub app no yom, ob lub, lub saum toj no lub poob nyiaj yom. Ho lub hauv qab no ces yog lub free xwb yom. Tiam sis lub free ces nws tsis siv laib ntau yam li lub poob nyiaj yom. Ces nej mus download lub poob nyiaj ces nej tau nkag mus rau hauv, tau nkag mus rau hauv no ces nej mus rau pem saum ces kaum pem saum no, nws yuav muaj uas peb lub cab saum no ne. Tau kiag nkag mus hauv, ces nej mus rau ntawm qhov lawv sau tias share los yog npeej pas ntawm no yom. Tau kiag mus rau yom. Ces twb tawm los mus rau lub app ntawm no ne yom, lub app no tiam sis mas kuv yog kuv tau lub sau, lub khij ces nws ploj lawm ces nej cia li mus tau kiag rau ntawm nej lub app VN liab liab ntawm no xwb yom. Nws tawm los mus li no yom. Tawm los mus rau no ces nej mus tau rau kab xiav xiav kab ntsuab ntsuab ntawm no na. Tau kiag nkag mus rau, ces los qhov no ces nej mus tau rau kab tom ntej tom no, tau rau qhov no na. Tau kiag rau qhov no los nej mus tau kiag rau qhov no dua thiab na. Txhob tau qhov OK yom. Nws yuav ntev me ntsis na, ua siab ntev tos na. Ntev ntev ces thim rov qab lawm, kuv thim rov qab peb rov qab mus tau dua na. Tau li pas tag kuv ntawm kab tom no yom. Tau lawm yom. Ces nws twb download laib los qhov no ces nej cia li mus, lawv tias kom tiv taab ces cia li mus tiv taab lawm xwb yom. Yog tias nej ho tsis tiv taab los nej cia li mus saib puag tom ub los tau yom. Piv li hais tias nej ho tsis tiv taab ces nej cia li mus saib puag tom lub app puag tom VN xwb yom. Ces nej thim rov qab yom, yog nej tsis mus tiv taab qhov ntawd no yom. Nej thim rov qab ces nej mus rau hauv no dua yom. Mus rau ntawm uas lub nej qhov chaw tso khoom los qhov ntawm no, file ntawm no yom, nej cov file ntawm no. Tau kiag nkag mus hauv yom. Ces nej mus saib nyob rau qhov ntawd nws twb sau muaj qhov, nws muaj ib lub npau sau tias VN ntawm no yom. Ces nej tau nkag mus lub no rau hauv yom. Tau nkag mus, ces nej tau nkag rau ntawm qhov lub sau tias download ntawm no yom. Tau kiag nkag mus hauv, ces nws twb sau kab puag saum toj saum no tias app no yom. Tau kiag mus hauv, ces laib lawm yom. Lub no ces yog lub uas no pas tas download laib los ces nej cia li mus tiv taab lawm xwb yom. Tiam sis mas yog kuv tiv taab laib lawm ces kuv cia li uas tsis tiv taab lawm. Nej leej twg ho tsis tau laib los cia li mus tiv taab xwb yom. Ces tau li no lawm xwb yom. Ces lub no yog ib lub uas kaw kaw suab yom. Lub no na yom. Ces tau li no lawm xwb yom. Ua tsaug ntau ntau rau txhua leej txhua tus uas muaj lub sij hawm uas tseem ceeb thiab muaj nuj nqis los mus saib kuv clip video no yom.